الله مشايخنا ومعلمينا ومربي أرواحنا ولجميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وأموات المسلمين والمسلمات وأحيائهم لهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Al-Qa'idatu Rabi'ah, kaidah yang keempat, minal qawaidil kulliyah, daripada kaid kulliyah. Qawaid asliyah atau usuliyah, kulliyah, kaidah, qawaid asliyah, qawaid kulliyah, kemudian qawaid fiqhiyah. Kalau qawaid asliyah atau qawaidul kubra itu 5. Qawaidul kulliyah, nah yang kita baca nih, nah itu karena ya tafarra'u, masing-masing kaidah nang kulliyah itu terfuruk-furuk kayaknya. Nah dari kaidah itu ada beberapa kaidah, dan kayaknya ada qawaidul fiqhiyah. Nah itu banyak qawaidul fiqhiyah itu. Nah benar. Saya ngerusak laptopnya. Allah, kalau akan di backup lagi nanti. Mengumpulkan dulu. Beledapat tulis. Ada bang. Kaidah yang keempat, santai aja gitulah. Daripada kaidah kulliyah, at-tabi'u tabi'un, orang yang mengikut maka hukumnya yang mengikut juga kepada asalnya. Imam batal berarti makmum ya batal, itu lah. Selama ini masih tabi'. Kalau ini berputus atau mufarakah ya sudah kada batal. Sembahyang apa? Sembahyang Idul Fitri. Baik enak terus ya, udah enak kaitnya lah, lain ini furuknya enak. Karena ada at-tabi' laisa lahu tabi'. Macam-macam lah, 4 kena nih, ya takharijnya apa, ya tafarra'nya 4 kena. Kaza seperti ini pula fil asbah wan nadhair, Imam Suyuti menjelaskan mengistilahkan, mengibarahkan kaidahnya at-tabi' untuk at-tabi'un dalam kitab al-asbah wan nadhair. Cakanya lah kumpulkan duit kini lah, insyaallah kita tamat gini apakah kita baca asbah nadhair ya. Kalau Bahrul Muhit ya kegencangan duitnya. Nah, asbah nadhair sedang ayat 350 lah. Yang Imam Subkinya. Nah, Imam Subkinya. Ya kumpulkan haknya mana ya nak? Dipayah jarang lah. Di pesantren ngapa usulnya dek? Usulnya apa? Lu makna apa saya kita bayi betul mustaq lah. Biar kalau pina guru Tuhan kan baca lagi, ya lah. Guru Tuhan ibu taruh saja mah, taruh saja baca. Alim aja isidin, anak lapah isidin. Nang daurnya nang anom umpatan juga itu. Pas saya lagi di depannya. Sampai bayar sembambung alhamdulillah. Besok antri nyaman aku dipecek di situ di betis. Ya Allah kena ampun orang. Walladhi yadhharu anna ta'bir, bermula perkara atau istilah lah yadhhar yang lebih zahir, al-mutabadir ilal fahmi, anna ta'bir, bahwasanya istilah ibarahnya, ungkapannya itu begini, bi itu tasawur daripada takbir. Anna tabi'a,
apa tuh, yansahibu alaihi hukmul matbu'i, gitu. Lah, bahwa orang yang mengikut ia tertarik atas yang mengikut itu mengikuti hukum orang yang diikutinya. Kalau nang di muka gugur mata nang di belakang gugur juga tuh yang sahibu ngarannya. Mengikuti bang, gugur nang di muka, tariknya ke di belakang gugur juga. Nah itulah yang sahib. Nah seandainya angka itu ibaratnya aula, anda takbira ibarat demikian aula lebih istimewa, nah lebih merkotop ya. Ikam mau di depan ya musannif ya Imam Suyuti. Tanya ku ada ikam balas presiden. Oh sini ambil ringkas, sama kayak kaidah aku aja gampang wasail makasid. Wasail makasid. Lima la yakhfa 'ala al-fatini anna fil awwal ikhbar 'an syai'i bi nafsihi. Nah, alasan illat aulawiyahnya di situ apa? La yakhfa 'alal fatin, kada samar atas orang yang cerdas anna fil awal, bahwa kalau ibarah yang pertama nak at-tabih tadeh di situ terjadi al-ikhbar an syai' bi nafsihi, mengkhabarkan dengan habar mubtada bi nafsihi, dengan dirinya juga tabi. Nah kayak itu kan seolah-olah tabrik-burik gitu, seolah-olah. Nah, padahal itu kan ma'rifah nakirah gairul ula. Nah illa ayyujab, dijawab. Nah di situ bi annahu, dengan bahwasanya itu ikhbar min takhallufi syai', dengan daripada berbedanya sesuatu. Nang mubtada lawan khabar itu takhalluf syai'nya, sesuatu yang berbeda. Karena idza uiddatil ma'rifatu nakiratan bahwa gairul ula. Nah, bi'tibarain ka qaulihim, dengan dua i'tibar, dengan dua alasan, dua hujjah di sini dikatakan takhallufus syai' tadi ada di bawah lah. Ahaduhu ma'tibar kauni mubtadan wa sani ikhtibar kaunu khabaran. Nang saikong jadi mubtada, nang saikong jadi khabar. Nah, ya lah. Amma yadu tabil syai'in urfan fa tabi' lahu syar'an. Ka qaulihim sya'ri. Nah, sya'ri gitu bang lah. Sama kayak itu juga tabulik-bulik kita modelnya, tapi berbeda. Rabi'uha masuk kepada syair. Rabi'uha tabi'un wa fi madmunuhu qawa'idun la tukhtafi. Awwaluha qawluhu muttabi'u la yufradu bil hukmi kama ta'assala. Kadzalikal matbu' in yasqutu saqat tabi'uhu kama ladaihi mundabat. Syairnya. Ini tanggalnya syair inilah, ini soalnya mencucukkan nazamnya. Yang keempat daripada kaidah kulliyah, at-tabi'u li syai'in, orang yang mengikuti kepada syai' matbu' di situ. Orang yang diikuti itu matbu', nah diikutinya. Tabi'un, nak mengikuti itu hukumnya tabi', mengikuti lahu fi hukmihi, mengikuti lawan sesuatu yang diikutnya dari segi hukumnya. Lah, dari segi hukumnya. Nah. Wa fi madmuniha, dan pada kandungannya itu kawaid yang keempat ini, kawaidun la takhtafi, ada beberapa kaidah-kaidah yang ada tersamar lagi. Bagi yang dapat, enggak dapat kayak kita ini samar ya masih. Empat jelah kawaidnya itu empat di sini. Awwaluha, yang pertama daripada itu nang kawaid, qauluhum, perkataan usuliyin, at-tabi'u la yufradu bil hukmi, orang yang mengikut hukumnya tidak bisa berasing dengan orang yang diikutinya. Kada belain buah kada gugur jauh dari rapun. Oh salah, buah tidak jauh, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Nah itu bahasa kita. Nah siapa yang diturut biar. Nah itu siapa yang diturut. Kama ta'assala. Nah, jadi tabi' nang ma'ikut itu tidak bisa dihukum, dipisahkan dari hukum orang yang diikutinya.
Nah ini ya tabe juga lah. Makanya yang lebih spesifiknya dikhususkan kaidah dari tabe tadi, at-tabi'u la yufradu bil hukmi, tabe nang maikut tu kada kawa diasingkan daripada matsbu' nang diikutnya itu bil hukmi, dari segi hukum sama hukumnya. Kaharimil ardi al muhyah idza ba'ah lam yasihha, seperti harimil ard. Harim itu perbatasan apa yo. Kalau kita di Indonesia nih harim nih bilang tadi lagi, soalnya masuk sertifikat harim. Harim itu bahasa kita jalan dia nang kada termasuk tanah dimiliki. Nah, aku berisi lokasi tanah di sini, jalan raya di sana. Mulai jalan raya ke rumahku itu kada kawal langsung meluncat, mesti ada nang dilewati, itu ngarannya harim. Nah, harim tetian jalan itu harim. Kalau wah ini adalah di sertifikat pemberitaan ibadah jalan raya langsung sertifikat tanah seorang. Nah itu lah sebenarnya pada kok disertifikati itulah. Nah jalur hijau biasa kita gitu, tapi jalur hijau pun pemerintah pulang. Ini masih ampun kita tuh. Nah jadi harim tadi, tatian tadi, anggap tatian itu harim dari tanahku. Nah itu harim tuh tabe dia, ikut kepada tanahku matbu'. Nah kada kawa harim itu tabe itu berasing daripada matbu' tanahku, karena aku berasing dari segi hukum. Aku berasing, makanya kada boleh dijual harim itu idza ba'ah, apabila dijual lam yasihha. Kada boleh jual tapiannya aja, tanahnya aja di muka, nang apa jalan di mukanya aja, di tengahnya kada dijual, kada kawa lah harim. Nah ikam hendak malit harim ini kasih gentong satu mat, gentong jalan jalan ni orang mau ulah jalan ini ambil tanah nang dihiga di kokot sebelahan lain sungai, jalan mau jalan, lalu ada tanah hikam di sebelah jalannya. Nah mulai situ, mulai nang bedengan karukan tadi sampai ke itu tanah hikam, di mukanya tuh bayai lain tanah hikam, tuh harim ngarannya. Nah, tapi mantang-mantang lain tanah hikam sirido kada kawa di situ ajak rumah. Lain tanah hikam juga ya kada kawa. Kenapa? Tabe ikut lawan tanah hikam hukumnya. Nah tuh harim. Si pai manajaki kada bapak boleh. Ah boleh. Makanya ulama khilaf hukum harim itu. Ada yang mengatakan dapat dimiliki oleh ampun tanah, ada mengatakan kada. Nah, bagi orang yang memadahakan kawa dimiliki karena hukumnya tahbe. Tahbe. Bes. Kada qalahu as-Suyuti tab'an lil Ubadi wa i'tamadahu fi tuhfah. Nah, seperti inilah harim kada boleh dijual tanpa tabe, tanpa matbu'nya kada boleh. Nah, seperti pendapat Imam Suyuti, dan beliau mengikut kepada Imam Al-Ubadi dan menganggap kuat oleh Imam Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah. Nah ini pendapat yang paling kuat, berarti harim itu hukum tabe. Tapi wa naqala Ibnu Rib'ah, menukil oleh Imam Ibnu Rib'ah. Ibnu Rib'ah ini di atas daripada Imam Al-Ghazali. Nah, lemah karena sudah ditarjih oleh Nawawi Rafi'i, kemudian dipatenkan fatwa itu oleh Ibnu Hajar. Nah makanya waqtamadahu Ibnu Hajar lah. Tersinggung Ibnu Rib'ah ada. Nah ada. Nah apa judulnya? Jaza bai'uhu, boleh menjualnya kullama yang qimatu ghairih, segala bernilai sesuatu yang kurang dari selainnya, artinya harga berpepatutan aja daripada hak pengalih aja biasa kita. Nah ada senilai lawan tanahnya itu. Wa farraqa. Nah maksud Imam Ibnu Rib'ah membolehkan menjual tabe harim tadi kullama yang itu kullama ibaratnya kemapa? Kula
itu beliau mengkiaskan kepada sesuatu nang harganya itu receh. Karena genang receh itu bakat gak kadang dipermasalahkan gitu. Dikiaskan ke situ. Nah, lalu menurut komentar Imam As-Subki wa farraqa qiyas sidin parik batil. Nah, al-qiyas ma'al farik batil fasid. Nah, bi anna hadza tafi' la yufrad, lalu ujar Imam Subki bahwa tabi' itu la yufradu bil hukmi, kada kau dipisahkan daripada masbuknya. Intah qaul Subki. Wa ma dzakarahu qad yaqtadi anna al-mamarra lid-dar la yasihu bai'uhu munfaridan 'anid dar, ya kan? Dan fatwa yang menyebutkan oleh Imam Suyuti qad yaqtadi, terkadang menuntut annal mamarra, bahwa jalan lewat untuk menuju rumah kada sah dijual. Nah itu harim tak? Ya itu tian. Kada sah dijual. Munfaridan anid dar, kada lawan rumahnya. Nah, kamu ingat dek di tambangan dari kapal ngapang lukah tambangan. Hendak di Tukariong kapal. Aku nanya jual dia, tapi satirannya tinggal. Ingat lagi kamu. Saking pemantangnya jual kapal, jurang ngalih biar mana kapal ini jebuk ngalih kami jurang sini. Nah, lalu dijual lagi. Ayah haji sidin tapi satirannya berang tinggal. Ada jadi. Satir itu mengikut lawan kapalnya. At-tabi' la yufradu bil hukmi. Kada kau menjual kapalnya, itu menjual setirnya aja. Nah lah, kada boleh menjual tatian itu, kada sah menjualnya berasing daripada rumah karena la yanfaridu. Wa yambaghi anna dzalika mufarrun 'ala tahrim, dan seyogianya bahwa demikian itu dicabangkan, dikutip dari atas bahwasanya al-harim hal yumlaku haqiqatan am la yumlak. Nah dari sini khilafiyah itu berawal khilaf ulama apakah harim itu dapat dimiliki pakai sertifikat atau ada, atau segera harim. Ngapa bisa kita harim ini dek watas lain apa yo, palidangan. Nah palidangan, nah ini orang Arab pada tahu palidangan ini. Palidangan. Lakin yakunu sahibud dar ahaqqu bih, ya memang inya kada memiliki palidangan dari, namun orang nang ampun rumah paling berhak bih dengan itu harim atau palidangan dari barang inya nak murah tarpal serubung ni masalah. Nah ayah jalan dari jalan ada sungai, untuk menyampaikan ke jalan itu kada kau disertifikati harim, itu kada kau disertifikati, tapi kan lebih berhak di situ mah anak mobil kapal ini kayak ini nih di muka kau nih harim kau nih. Jadi aku nak mandek apa di muka saya bapak lah. Habis paham? Allah bobrok lah. Falau radiya li aghar yahujaz, tapi kalaunya seseorang ampun harim, ampun tanah dari ridha kepada orang lain untuk mengelola harimnya, jaza silakan. Nah, berarti perlu izin. Nah, kalau memandang perlu izin berarti milik kada? Milik lah, milik. Wa zahiru kalamihim, nah bermula zahir kalam mereka fuqaha bal syari'u annahu mulika, bahwa itu haram mulika. Zahir nang nampak dari kalam mereka nang manang nang ahaqqu palau radil akhir ayyahu yes. Nah itu pahaman tersirat ngarannya, pahaman tersirat. Lakinnahu milkun, namun kepemilikan harim itu bayai lantaran miliknya itu tabi'un, mengikut, la mustaqil, bukan berasing. Lalu kada kau dipisah kepemilikannya. Lalu kepemilikan harim atau palidangan memang dapat dimiliki lantaran memiliki tanah aslinya. Nah itu kada kawa dimiliki, jual palidangannya aja kada kawa. Sama nukar pahumaan, maka di pahumaan kau dek pahumpayan dek, ya lah pahumpayan itu harim kau tuh dia jual orang harimnya aja kada kawa, aja dulu tanahnya.
habis. Nah, jadi kalau disertifikati mandiri, mesti sertifikatnya itu berlampir dengan sertifikat tanah nang inya kuasai. Paham ah? Wa hal yumna'u min ibahatihi li ghairi al-qiyas al-man'u. Nah, apakah ditegah dari membolehkannya kepada orang lain? Apakah ditegahkan dari nih yumna'u ka yamna'u lah. Mana tadi? Wa hal yamna'u, apakah boleh nih mencegah tuh apa? Tuh yamna'u ya. Wa hal yamna'u, apakah boleh menegahkan muhyiyul ard oleh nang ampun tanah itu min ibahatihi, daripada kebolehan lewat, sekedar lewat saja bolehlah melarang, ampun tanah melarang. Zahiru al-qiyas al-man'u, boleh. Nah, kada boleh karena harim. Tapi betajak kada boleh juga, sekedar lewat kada boleh dilarang. Nah, betajak kada boleh juga orang, ampun seorang kada bapak lah. Nah, itulah pesantren Al-Ikhlas itu. Dia Al-Ikhlas itu dulu, kamu tahu apa kisahnya? Guru Darus almarhum dan sanaknya Guru Taris sempat mengajar di Al-Ikhlas. Ada mau belajar di pesantren masjid. Kenapa? Karena di pinggir banyu. Alasan Zaidin, haram pesantren itu ditajak. Oh, ini ngeri kan? Haram. Kenapa? Karena itu harimul muslimin. Di pinggir sungai ini harimul muslimin, artinya tempat keperluan orang muslim beraktivitas dalam keseharian. Sehingga bangunan itu menghambat kemudahan muslimin beraktivitas, haram ditajak. Guru Darus orang apik hukum, kuat hukum fikih, ada mau majar. Belepak sidin ke masjid buan santri. Pak sidin ke masjid buan santri. Sekarang ada haram. Al-ahkam yataghayyar bitaghayyur ahwal wal azman. Kenapa dahulu diharamkan? Karena dahulu itu kapal itu kada ada pakai mesin, jukung kada ada pakai mesin, pakai beunda, pakai tali, tarik, berjalan di atas kartak, tarik di jalan. Karena ada bangunan pesantren itu, orang ngalih pakai, kadang aku melewati lah. Nah, menyusahkan orang, maka hukumnya menyusahkan orang lewat terhadap harimul muslimin, hukumnya haram, fix, real, pas itu. Ada salah fatwa sidin itu. Sekarang adalah orang pakai tarik lagi, pakai mesin. Nah, berarti kan apa lagi itu? Ada menyusahkan lagi. Nyabla usril murur, menyusahkan orang lewat, hukumnya haram lah. Pengantinan di kartak betatai haram hukumnya. Tadi aku lewat, hari panas, dia hendak mangkul bubuh di muka. Stop, ngapa enggak? Harus selalu gemat. Oh, hadangi orang nang sarik. Hadir nang sariknya. Yang sarik. Nih ya harimul muslimin. Udah boleh jokpin menanti kada berkah yang pengantinannya. Yang takut gitu, yang takutan itu janganlah. Udah datang. Taruh sejak bergemat. Pada dia kok bisa orang pinggir. Kayak ada aja palaminan di pinggir. Kenapa maka kursi dia ada ketang-kartak. Sebutin aja bang penyakitnya, jahil, udah ngaji, kalau kayak itu. Jadi bulikannya pulang di tempat bebiniannya kayak itu pulang, sama jauh delikirnya bebiniannya, sama ibadah di kartak juga. Siapapun inisiatif tuh. Nah, ini kita sampaikan tuh, dilanggar haram tuh hukumnya tuh. Padahal lewatan orang di hari panas. Ada ini juga apa ya? Karena Pak murid banyak, ya lah, jemaah banyak, ada ini juga nyampein masyarakat. Nang saya kira cocok lonely masyarakat aja marmadena yang sampaikan. Nang saya kira jangan sarik. Nah, jadi dua sawo celengan bermuat sebuah. Nah, ilah, ya. Lagi.
Wa kadzalika al-matbu'. Nah, ini kaidah yang kedua, masuklah furu'iyah daripada qawaid kulliyah at-tabi'. Yang pertama at-tabi' la yufradu bil hukmi. Yang kedua al-matbu' in yasqutu saqat. Yang diikuti, jikalau gugur yang diikuti itu saqat ay saqatat tabi', gugur nang ikut. Pun gugur imamnya, gugur juga. Mati pemimpinnya, mati juga. Apa di belakang tentaranya, maka itulah. Kecuali wahine serbu aja begena. Ya kalau anak buah aja perang aja begena aja serbu ya. Aduh. Ya benar nek. Jadinya berokok lah. Kama ladaihi mundabat, sebagaimana di ulama usuliyyin indabat tercatat. Qala Suyuti tab'an li Zarkashi, apabila gugur kewajiban terhadap gugur tuntutan lah, maka terhadap tuntutan terhadap orang yang diikut, maka gugur juga tuntutan kepada nang mengikuti. Nah, manfaatahu shalah, orang nang keluputan akannya oleh sembahyang ayyamal junun, di masa gila. Sembahyang wajib hukum, wajib lah sembahyang, wajib sembahyang hukumnya. Menharamnya boleh juga bayang. Wajib hukumnya sembahyang. Wajib tuh hukum apa? Mukallaf. Mukallaf tuh apa? Baligun akil. Berarti lain pada balik, lain pada akil, hukum nang lima wajib tadi kada kena. Nah, junun inya kada akil, kada bakal. Berarti bukan mukallaf, berarti kada kena kewajiban. Nah, dia akan dah. Kada wajib hukum sembahyang bagi orang yang gila. Nah, itu la yustahabbu lahu qada'u rawatiha. Kada disunatkan inya mengqadha rawatib yang sembahyang fardu. Karena rawatib itu statusnya tabe, mengikut kepada nang diikutinya fardu. Nang fardunya aja gugur, apalagi tabenya, paham? Nah, itu. Nang diikutinya aja gugur nih, parai dah, apalagi anak buahnya. Nah, itu. Makanya Idul Fitri itu, Idul Fitri itu ada di sunnah qabliyah ba'diyahnya. Idul Fitri itu dadah. Karena di antara furu' kaidah di sini at-tabi' laisa lahu tabi'. Tabi' itu kada ada tabi' lagi. Inya sudah mengikut, kada boleh diikuti orang lain. Paham? Makmum kada boleh berjamaah kepada makmum yang lain. Paham? At-tabi' laisa lahu tabi'. Nang maikut kada boleh bagi orang nang maikut ni ada nang maikuti biasa. Aku umpat non nikah lah, aku ingin makmum juga jadinya. Sama salat Id itu tabi' kada? Tabi' minal faraid, ya kan? Tabi' minal faraid, mengikut sunnah aturan. Makanya atau rawatib. Nah, rawatib sunnah yola tabi' kepada faraid. Adalah rawatib dari rawatib. Nah, ada lagi lah, ada lagi. Nah, itu yang ketiga mungkin itu adalah kaidahnya. Ini masih yang kedua nih. At-tabi' al-matbu' in yasqut saqat. Nah, idza saqata al-matbu'u saqata at-tabi'u. Nah, itu nasarnya kan nak mencatat panyaman sedikit. Jak dibadahkan mengarang-arang bayai. Idza saqata sudah al-matbu'u saqata at-tabi'u. Apabila gugur nang diikuti, maka gugur juga nang maikuti. Kama ladaihi mundabat. Qala Suyuti tabligh al-Ghazali, ni kaman fatathu shalah ayyamal junun la yustahabbu. Ada disunatkan dikit-dikit. Nang fardunya aja gugur, apalagi qadaan, apalagi rawatibnya gugur juga. Makanya kalau gugur rawatib kada ada kesunahan mengqadha. Lah. Intaha. Habis. Wala'allahu mabniun ala adami sihhatil qada. Barangkali di sini nang la'allahu itu nang adam istihbabil qada. Kan kada disunatkan lah mengqada tadi. Nah, mengqada rawatib itu ada sihhatil qada.
kada sah mengqadalahum bagi mereka itu nang ayamul junun boleh. Ada sah kadanya. Kenapa? Karena nih ba'dal kamal, setelahnya siuman, setelahnya sadar, sadar. Ada salah. Karena kada mukallaf di situ. Wa huwa ma'tamadahu Ramli, itu nang diiktimadkan oleh Imam Ramli. Lakinil ladzi rajul khatib, namun Imam Khatib Syirbini, nah ini beliau mentarjih akan ini kasus fil majnun wa nahwih, pada seumpama orang nang gila atau seumpamanya, wal kafir, dan seorang kafir, istihbabul qada, tetap disunatkan mengqada. Nah tapi kualitas fatwanya Imam Ramli lawan Khatib Syirbini ya jelas kuat pun Imam Ramli lah, pun Imam Ramli. Warajahu Ibnu, dan mentarjih akan pendapat Imam Khatib ini oleh siapa tuh? Ibnu bi Syarhil Ubad, oleh Ibnu Hajar dalam kitab Syarah Ubad bil Majnun, di dalam kitab Masalah al Majnun. Nah jadi antara Ibnu Hajar lawan Imam Ramli. Nah dua orang ini sama-sama mentarjih nih. Imam Ramli mengatakan iktimad, Imam Ibnu Hajar mengatakan kuat. Nah nang mana ini lebih kuat? Nah, dua ini nang mana lebih kuat? Nang mana lebih kuat? Lihat di faktor pendukung aja lah. Nah, partai-partai yang lain, partai ngapa yang berkoalisi di sini? Khatib Syirbini, lu sekong, 4 Ibnu Hajar, 4 siapa? Ya Ibnu Hajar, 4 Imam Ramli, siapa kan cari? Nah, nang nyaman tuh ikam kena mun ada duit pulang menukar kitab Fathul Ali fi ikhtilafil Ibni Hajar wa Ramli itu. Tuh lawan dalil-dalilnya, dalil khilafiyahnya ada situ. Habislah. Wa idza stuhibba fil matbu'i fala syakka fi istihbabi qada'i tabi'ihi. Apabila disunatkan mengqada gawian nang diikuti, anggap fardu, sembahyang fardu lah, sembahyang apalah disunatkan mengqada, maka kada diragukan lagi disunahkan mengqada tabi'nya nang mengikutinya. Hadza huwa rajul mu'tamad wa in qala Suyuti fil Juwaini aqru syaiqan adam istibi qadi rawatib wa faitul haid wal majnun. Kada disunatkan mengqada rawatib dan qadaan baik orang nang haid, bagi orang nang haid atau orang nang gila, kada disunatkan karena gugur barataan. Habis wahtaraza ayasqut wallahu alam bisawab. Nah tadi kan ijaz saqatal matbu' saqatat tabi'. Nah kata-kata saqat itu karena dipecahkan di sini. Nih wahtaraza ayasqut. Al-Fatihah. Dasar gaji belajar ndak saja.